Família saudozu Francisco Guterres Lú-Olo no governu hahú halo preparasaun iha rezidénsia Farol, hodi simu saudozu nia kadáver iha loron aban. Daudaun ne'e Estadu no povu Timor-Leste hasoru tristeza boot liuhusi reuniaun Konsellu Ministru estraordinária iha segunda ne'e dekreta lutu nasionál durante loron hitu iha territóriu nasionál, tanba lakon saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha loron 21 fulan Juñu ne'e, iha Hospital Prince Court, Kuala Lumpur, Malázia. Alin husi saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, Domingos Guterres hateten, família no povu Timor-Leste lakon ona figura di'ak ne'ebé sempre hatudu nia simplisidade ba nia povu no nasaun. Neste momento, ami família mós ami triste i agradese no solidariedade tomak ba parte governu, parte partidu i ba povu tomak. Nia apresiasaun boot ba ita-nia ama ida-ne'e nia mate. Triste boot ba família, triste boot mós ba nasaun, triste boot ba povu hotu-hotu. Maibé senáriu de atividade hotu-hotu sei kompletamente aban mak ita bele publika. Nune'e mós eis-xefe Kaza Sivíl Francisco de Vasconcelos hatutan, ajenda preparasaun ba prosesu transladasaun no fúnebre parte família no governu sei fó sai iha loron aban. Liuhusi meius ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o dala ida tan agradese ba povu tomak ninia solidariedade ba Estadu, governu, ba entidade hotu-hotu, komunidade em jerál, liuliu mós ba kamarada sira ne'ebé mak fó apoiu morál. Ne'e duni aban, depois de mate-sin to'o, depois de diskusaun hotu, depois ami sei hato'o ajenda tuirmai ne'e, lala'ok hanesan ne'e. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa, kadáver saudozu Francisco Guterres Lú-Olo sei translada husi Hospital Prince Court, Kuala Lumpur, Malázia mai Dili, ho aviaun Aero Dili, iha tuku 6 dadeer, loron 23 fulan Juñu ne'e, no sei simu ho parada militár husi membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Iha fulan Setembru tinan 2001 to'o fulan Maiu 2002, saudozu asume knaar nu'udar Prezidente Asembleia Konstituinte. No iha tinan 2002 to'o tinan 2007, saudozu asume fali kargu nu'udar Prezidente Parlamentu Nasionál. No iha tinan 2017 to'o tinan 2022, saudozu Lú-Olo asume kargu nu'udar Prezidente Repúblika. Daudaun ne'e saudozu mós asume kargu nu'udar Prezidente Partidu Fretilin. João Bosco Dias, Romualdo Neves, GMN.